Travay la, li pa enn travay fasil, me mwa, mo pran li kom enn challenge, enn lot parkour dan mo karyer politik, e mo espere ki mo fer mo travay, kouma mo'nn dir taler la, korekteman. Mo panse, mwa, mo'nn dir, mo respekte zot swa. An demokrasi, mo panse li bizin koumsa. E si nou dir ki nou viv dan enn demokrasi ki, anou dir, dinamik, be mo panse, parfwa ariv sa bann sitiasion la. Lor de, mo panse, dernie fwa ki ti eli enn speaker, ti ena mem enn vot, mo panse, dan le ka de Bobby Hurreeram. Alor, mwa, mo panse, se sa ki demontre ki, a Lil Moris, nou ena enn demokrasi vivan, hein. Ena okenn problem, mo redir ou, ainsi va la démocratie, hein, mo'nn fer bann kritik, wi, an plinn kanpagn, me kan lakanpagn est terminée, kan leleksion inn fini, be, mo panse, an tou politisien responsab, be, nou bizin kapav fer nou travay korekteman. Mo pa krwar ki nou bizin, nou, bann problem ou bann kiksoz ki'nn arive dan lepase, nou kontign viv avek sa dan leprezan ou a lavenir, hein. Mo rol, se, kouma ou'nn dir, travay avek le speaker. Mo konn le speaker depi enn sertin nonb dane mintnan, mo pa trouv okenn problem, mem ki nou'nn adverser il y a quelque temps de cela, pou ki mo fer mo travay korekteman. Mintnan, ant le repros ek seki dimoun zot dize, mo fer sertenn diferans. Mo pa le konpar mwa ek personn, mwa. Mo pa le konpar mwa ek personn. Mwa, mo ena enn responsabilite apartir dozordwi. Mo kone bien ki sa responsabilite la ete. Nou gouverne par les standing orders du Parlement, ki mo'nn, anou dir, pandan 18 an, mo refer mwa sa bann standing orders la antan ke parlmanter, mo pou al dapre seki les standing orders dir. Natirelman, kouma mo dir, tou dimoun, li pa fize. Mo pa koumsa, mwa. Mo pa fize. Ena bann kiksoz ki, natirelman, au fur et à mesure que les choses évoluaient, que ce soit au niveau du Parlement ou même en dehors du Parlement, be, mo zwe mo rol kouma mo bizin zwe. Se poukwa, taler la, dan mo konferans, anfin, dan mo pwin de pres ki mo'nn fer taler la, mo'nn dir, mwa, mo le fer mo travay korekteman. Nous savons que l'année prochaine, c'est une année pour la législation, c'est-à-dire les élections générales. Est-ce que votre nomination est alignée dans ce contexte ? Aucune relation.